anya malilaw, ti Diyos tayo, anya manay mula mapitento. No dakesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biang ang nangayon ti tenia pa. Tiyak mula agapit et ating karina, kenga niya agapit adu ti mula dumeti bunga, tinaimbag nga aram iti agkupas. Tiyak mula agapit. Hello, naimbag kagsapa katagiti amin nga agdingdingoy iti dayto nga stasyon iti radyo 1143 DZMR Bong Lagmay iti kadwayo iti lasud iti 30 minutos. Daytoy katunggal Sabado nga manggagan dito'y mutlang 1143 DZMR masarakan dito'y Sefton Village, Divisoria, Santiago City. Iti daytoy nga agsapa ilipas tayon iti serye maipanggep iti The Law of the Harvest. Ti muna nga serye isu daytoy The Seed and the Correct Tools. Isu daytoy ti mauwagan nga foundation. Iti may kadwa isu daytoy Seasons of Sacrifice or Seasons and Sacrifices. Isu daytoy di mauawagan nga panagmumula wenno panagbunobon or planting. May katlo, isu daytoy mauawagan tayo ti faith and fertilizer. Isu daytan daytoy panagururayan. Idinalpasin ti mula, isu daytoy ti panagururay. At may kapat, isu daytoy mauawagan tayo the harvest legacy. Isu daytoy ti kari, the promise. Sakbay nga nga ituloy tayo kakabsat, dinggan tayo mampan daytoy Farmer's Collection. Tiyak mula agapit et ating karina, kenga niya agapit adu ti mula dumeti. Daytoy ti Farmer's Collection, paspasama dariti mulmula ken dariti agmulmula. Kipanagururay kimanalon na pateg. Tay kulay ti kapagayan ket kulay balitukdan, golden yellow. Ket intun umadanin iti panagapit amin nga rigrigat pamagan-anos agpatinggada. Ket tirag o kipaay na. Ti Salmo 126, kunama, nadagitay nagmula itululuwa ket apitin dan tutrag uken ragsak. Boma daytoyan ti tiyempo iti naandur no panagururay. Nimanya mo't ikiaramidem no addan dagiti na bendisyon. Imaag naman nalon, kanen natay uray binina. Ngam tinasirib naman nalon, idolin na daytoy nga agpaay ti sumaronon to nga panagmumula. Agsangsangit kakadi, itang panawen, ituloy mo latatag mula. No agengga itak ket agururay ka, ala, agsibug kalakta. No dak nga matutiyempo ti panagapit, di mo ko malipapan ti binin, nga agpaay met iti sumarono nga henerasyon. Benmisyon na nakatiapo, daytoy iti Farmer's Collection. Tiyak mula agapit et ating karina, kenga niya agapit adu ti mula dumeti po. Ngarod, iti dayto nga agsapa kakabsat, isu daytoy iti maudi nga topic tayo, maawagan iti promise, iti kari, kalpasan na ti adu nga ririgat, kalpasan na ti naunday nga panagururay, nadakamat ko idi, naglipas nga Sabado may panggap iti panangisagsagana, iti daga mismo, panagbunubon, panagpadanom, panagabono, ken iso itan iti panagapit. No umadan iti apit, malagip tayo nga manalon, da tayo nga farmers, kat dagitay sakripisyo tayo, wala ta nagururay tayo nga rod, kat kuna tayo sapay kumatamayaten iti presyo. No pay ikararag tayo nga kadagiti sumaganad kat awan ti tudtudo tapnon mayat iti presyo. Kuna matagiti daduma makabawi tayo kuma. Ni, idi na minsan kat nalugi tayo ata. Nagbabamot iti presyo. At damat dagiti
mangkuna nga, nagmayat iti apit ko. Well, kapsat, at dangamin tinamnamaan tayo. Amoy iti kunana iti Psalms 126 verse 5, those who sow with tears will reap with songs of joy. Ala, sakbay nga ituloy tayo mga kakapsat, kahit kuman nga dinggan tayo mampay dahil yung kanta, kalpasan na, tuloy tayo, iti panaginadal tayo, iti dahito nga agsapa. Itiralang tibya, masansan na lumabas. Uray no awan piksa aktul tuluya. Sikaw yawe, nalintek ken na imba. Insuro na uray adut nagbiduta. Naimba ka, O Diyos, ken managaya. Nadunggo na puno, dinalakan nga at punto. Di karimagin na nayon, basulmi pakawanem. Naimbag ka, aapo. Nairanuda, ken kagaput para burmo. Rigat ken sagaba at patinggada. Uray no at sardenga, napudno kalata. Gaputa, naimbag ka po. Naimbag ka, O Diyos, ken managayat. Nadunggo, napuno, dinalakang nga at puntot. Di karimaging nanayon, basolmi pakawanem. Naimbag ka, aapo. Ititunggal maysa, naimbag ti apo. Kadagiti amin na parswarumbeng maparasta. Singising ti init, daginggat ileleneng na. Amin na parswadita imamay ay wananda. Naliteka, naimbag ka, ti asim magnanayon, ti ayat mo na putno. Naimbag ka, O Diyos, ken managayat. Nadungo, napuno, dinalakang at puntot. Di karimag nanayon, basolmi pakawanem. Naimbag ka, aapo. Naimbag ka, naimbag ka. Agyaman tayo, iti mensahe, iti day tangakatan na baknang nga mensahe, iti kantang rod. Ulitin tayo nga basaan, iti Psalms 126 verse 5, those who sow with tears will reap with songs of joy. Dahito nga panagaapit kakapsat, isuti pan nakaamiris iti nasyaat nga ugali wano. Dati makun ko nga karakter. Panagani. Bunga iti rigrigat. Sakripisyo nga idin nagmula, idi tiyempo ti panagbumula, at daamin dagito nga sakripisyo. Isu dahito mo ti kunan ni Salmista David. Dagiti naglula bayat iti panagmulmula da, agapit danto kumat tiragragsak wano siraragsak da nga agapit. Tay nagsurat dayto nga salmo, inadaw na iti nilasat dagiti Israelita manipud iti 70 nga tawen nga nakautibo da, they were in captivity ket napalubusan dan nga agsubli ijay Jerusalem at ilida. Gapot may nga daniw dagiti Hudyo bayat iti panagdalyasat ng agsubli di Jerusalem. Sila lagip dalata iti rigrigat an nilasat ta ijay panakay kautibo na ket buyogan meten iti panagdayaw da iti apo.
Amuyo kakapsat ti na espirituan, mabalin nga alaan tayo mat iti bukod tayo nga konteksto. Dahito nga bersikulo, wano dahito nga adal. Dagiti rigrigat tinapalabas, pait, nyaman dayta, sinaay, naunday nga sakripisyo akas latay awanen ti pangnamnamaanen ngam dimting met ti panawanen ti panagapit ta nagmula tayo magarod mabalin nga tinaymula tayo bukal iti kinasirib bukal na imbag nga ugali good character wen kapsat amuyo iti pinuon iti maysa nga pagay no berde payladay ta nga dawa berde diretso ti taktakder na dayta. Dagiti mannalon, orehan ka mga mannalon, no makitam to ket ni, diretso, berde pa ila kulay na, perfectly straight, pointing proudly upward. Ngam inton dumagsen dagita nga dawa ke mangrugidan nga agkulay balitok dagita, mangrugidan nga dumagsen agrukbab dan tumot la dagita, nga si papalubos agrukbab dan to ti daga. Amuyo adda ti adal iti daytoy. Ti tiyempo ti kulyapis ti biyag, isumot ti panawon no dadduma ti tao na palangguad, na pasindayat. Kung na ti tao kayak daytoy saan ko nga kasapulan ti Dios. So nga uray no awisem dayta nga gayem mo, kapsat mo, kabagyam, di na nga kayat. Awan hang ko nga kasapulan. Ado ti ar-aramidek adda negosyo. Ti biyag napnot na duma-duma nga pasamak aginggat dumagsen kapsat. Nukan dumagdagsenan dumteng ti panewon agparinto mangkat agrukbab nga talaga ti tao. Masapul nga maawatan tayo kapsat iti biyag akas may sa Kristiyano. Dumteng ti panagpakumbaba akas met iti pagay nga agrukbab metla iti daga nga nangipaay iti amin nga kasapulan na bayat iti panagdakkel na. Mabalin nga dagitay addaan isuda pa'y tinapakumbaba. Ngem dagitay nakulyapis ti biyag na isuda pa'y la napalangguan. Mapantay mo ti mais. Ti maysa nga mais adot kasapulan na nga nitrogen ken nutrients a manipod met lang ti daga tapno mapataod ti nataer ken namayat nga taktakder. Ket dagitay nalapsat nga bulbulong na. At damot ti agbangbangkag nga ti kayat dala umapit. Ngem wen nalipatan damot ti kondisyon ti dagada. Isu nga basit no daduma ti apit data awan metten ti nutrients nga maalad ti pagay ken mais. Amuyo no saritaan tayo iti makunkuna nga sustainability. Saan tay laeng nga mangpadakkel ti mais wenno pagay? Ti padakkelin tayo met isu tay nutrients ti daga. Amuyo ti legacy o legasiya, masarakan no anya iti naidepositum ti daga kalpasan ti apit. Uli daga, iti legacy, masarakan no anya iti ingkabel mo, in depositum di nga daga kalpasan ti apit. Amuyo dita San Mateo, dagiti kakapsat nga dati San Mateo, wano da kayo nga kakapsat nga lumaslasat dita San Mateo no kwa, San Mateo Isabela. Amuyo, ti sumagmo nung alawas kalpasan ti apit makita mon adda ti tumakder nga mula isu dayta dagitay balatong apay nga kasapulan dati balatong tapno mangipaay pay siyempre ti apit may kadwa nitrogen a kasapulan ti daga ket no dadduma adda dagitoy nga makunkuna nga organic fertilizer tapno addan tumanen ti nakasagana nga taron dagiti mula tayo inton tiyempo ti panagmumula. Legacy kakapsat no anya iti na ideposito. Manang gayem anak anya kadi ti ipasam ti sumarunong nga henerasyon. Saan metla kadi nga puro apit laeng no diket dagiti anya kat nga sursuro panang taripado ti daga. Anya dagiti nga values nga mabalin mo nga ipasa. Alright, mapantayin ti maudi. Ti legasiya, ipasimudaag na nga saan lang nga may sam nga mga patungpal day takapsat no adda ti legacy nga ipasam.
Saan mo nga mapadakil ti may salaeng nga organisasyon nga may maysam wenno itinalawang nga taltalon haan mo nga kaya no may maysam. Isu dayto ti pagsayatan na ita nga panuwenta at ang rudon met dagitoy nga variety of seeds at dati makungkunan nga good engineering baro nga sistema iti panang taripato. Adda kadwa, adda katulong, adda ti tumulong, adda ti mangigayad. Saan mo ko mga bukbukudan dayta? Anya ayat ti kayat ko nga ipaganatgat ita nga agsapa itan tamaudi daytoy nga panagiin nadal tayo. Kabsat, di mo ko maipaidam ti naapit mo nga sursuro. Idea nga amom nga makatulong king ka. Libre nga naawat mo dayta. Di mo ko maipaidam. May kadwa. Ti apo inted na king ka, iti kabailan nga ipasa, iti libre nga regalo. Biyag nga agnanayon. Ti apit kat saan lang nga paraking ka. Ibingay mo mo't kadagiti sa bali, ipasa mo't dayta, itid mo mo't dayta, saan mo nga ipaidam. Sino kat ti mabalin mo nga pangisyeran may kaalo? Sino ti mabalin mo nga pangibingayan iti ayat ti apo napadasam mo't dayta. Naapit mo dayta kapsat. May kapat. Adamo ilakaditi idip depositom. Tapno adamo ti legacy nga mabalin mo nga ipasa. Kadagiti ubing nga sumaruno o sumaruno nga henerasyon. May kalima. Sapay kumata at adupay ti apitem itabayat iti panagsagsaganam nga ipasam dayta nga legasiya. Sursuro nga ammom nga pagimbagan kadagiti adupay nga tattao ken karkararwa. Tiyak mula agapit ay dating karina Kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga Pinaimbag nga Agyaman nakakapsat tingkay panagdengeg bendisyon na nakaingarot niya po kat sapay kumataadda iti nasursuro tayo iti upat nga panagiinadal tayo no upat nga serye iti daytoy nga topic tayo maawagan the law of the harvest. Agkararag tayo kapsat. Apog yaman kami iti kinaba ng kadagiti sasong nga ingkam na adan iti laso dito pa nga lawas apo may panggamutlaeng iti panagapit ket nadakamet mi nga dagitoy nga pangharig iti panagmulmula panagapapit inalam daytoy apo tapnon ti kasta da kami no saan kami man nga manalon maawatan mi nga adda nga talaga ti tiyempo iti rigrega ti sakripisyo tiyempo apo ti panagururay aging ganton tiyempo nga addagayam iti sungbat iti kari agsipot tanalpas mi nga inaramid iti parte mi isu dayta ti sakripisyo. Agyaman kami ti sakripisyo nga impaay mo kadakam. Sikat ti imuna nga nangipaay ti sakripisyo tapno tunggal may sa kada kami aging ga ita manipot idin inted mo ti biyag mo iti krus ti kalbaryo aging ga na ita isumot lang iti mensahe nga idandanon mi kadagiti tattao ket sapi ko madagiti tunggal may sang agdengdengeg iti dayto nga agsapa apo maibingay damot dayto nga legasiya maibingay damot dayto nga inawat na nga libre nga regalo nga nagtaod mo't lang kenga tapos tunggal may sa kade dawat mi ikaman ti kapasidad tapno ti kasta maibingay iti sa bali. Ket saan kami nga agsanod, saan kami nga maupay, at dagayam tinamnamami. Apo, nagrigrigat kan, ngam insuro na kami mat apo nga agsakripisyo. Dahito nga sakripisyo saan mi apo nga tagabasitan, ang mumi nga agbungan to intun tiyempo, iti aldaw nga panagapit. Alawa, nagyaman kami nga apo, bendisyon naman dahito nga stasyon iti radyo, nga kankanayon nga magidandanon tinaimbag nga damag kadagiti amin, nga madanon na balbalay, laplapayag, simsimbahan, nignegosyo, kandado mapayapag. Yaman kami, sikati patayawan mi, agsipot ta sikati amami, nga kalaingan nga manalon, kalaingan nga agbangbangkag, sikati mang padakkel, kadagiti pamati, ken dagiti nasyaat nga ugali, values nga adda kadagiti biyag mi. Apo taday tati tartari kagayam agbalin kam kumamot akas
iti ugali ni Apo Jesus. Agyaman kami nga ro, di daton biging ka, dagiti bibiyag mi, dahito iti dawat mi agapu, tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Palad ang mga walang kapintasan na lumalakad sa utos ng Panginoon. Mapalad ang sayo'y nag-iingat, buong pusong humahanap mula dapit hapon. Ang salita mo'y lampara sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Sa dilim ng gabi o sa liwanag ng umaga, ang iyong utos ay aking lakas. Paano ba lilinisin ng bata ang kanyang daang sa pag-iingat ng iyong mga salita? Sa aking puso, ito'y iningatan upang sa'yo'y hindi magkasala. Ang salita mo'y lampara sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Sa dilim ng gabi o sa liwanag ng umaga, ang iyong utos ay aking lakas. Liwanag sa aking landas, Panginoon, ikaw ang gabay. Alawan kakapsat, agyaman akting kay panagdingeg, ket inton umayon nga Sabado, amang rugita inton manen iti barong nga serye, wenno barong nga topic nga pag-iinadalan tayo ngem no adamat iti kayat yung ibingay nga topic nga kayat yung madakamat iti daytoy nga programa tayo tagmula gapit ag text kailangan ti 0917564888 no saan mapangkay mo iti Facebook account ket ti bagayo ag comment kayo tapno ti kasta isumanday ta iti dakamatin tayo agyaman nakakabsat ting kay panagdengeg daytoy iti kabsatyo bong lagmay iti daytoy met nga programa ti agmula agapit laglagipin nyo no awan ti mulam awan met ti apitan. God bless you. Bye bye. Di dumanon di tadalan ngem no iti spiritu ti pamati